وألحقنا بعبادك الصالحين. أما بعد. Нилъеца гъоркь араб дарсалда рицун рукӀана цинги батӀи-батӀиял аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисал, Аллагьасул каламалдасан, Къуръаналдасан аятал, инсанас гьабулеб гӀибадат, гӀамал, дин бацӀцӀадго гьесие гӀоло ихласалда, щибниги батӀияб мурад, гъараз, цель гьечӀогун, хӀатта гьабулеб гӀамал жинца гьабуралъун гуреб, Аллагьас жиндир черхалдалъун, черхалдасан, хасул черхалдасан бижараб бетӀергьанасул цинги фигӀлу букӀин бихьун. Гьедин бихьиялъун жиндирго гьунар гьечӀолъи, Аллагьасул жиндие кьураб цин нигӀмат букӀин бихьун, тавфикъ букӀин бихьун, гъолъие мукӀурлъун, гъолъие рецц гьабун, гьедин рукӀине ккей бицун букӀана. ХӀатта цинги гъоб ГӀалиюнил Хавас абулев кӀудияв валиясасан бицун букӀана, инсан вукӀине рекъолила, ихласалъул бищун дагьаб къадарлъун рукӀунев гъосов. Цо тӀад гьиргилъун унеб, цинги чу букӀа, хӀама букӀа, гъварани букӀа, хӀайваналъул мисалда, кинин абуни, доб хӀайван, жинда тӀад лъураб гьир, къиматаб, цинги жавгьарал ругониги, тӀад лъураб гьир, цин къимат гьечӀеб, цинги гьадинаб учуза жо бугониги, гьелдалъун цо кӀудияб жиндие батӀалъи гьечӀеб. Цинги гъоб гьелдалъун чӀухӀи жиндие гьечӀеб. Лъил къайи, кибе унеб, гьеб жинда лъалареб. Цинги гьединан гьеб бачиялъун жиндалъун жиндие цогиял хӀайваназда цебе жиндиего цо кӀодолъи, бетӀерлъи тӀалаб гьабулареб. Гьеб мисалда вукӀин кколел инсан. Ай, жинца гьабулеб гӀибадат-гӀамал жиб Аллагьас гьелъие вижарав вукӀинлъан, гьеб жиндир функция, гьелъие жив вижарав, гӀибадаталъе вижарав вукӀиналъ, гьедин гьабулеб. ЛъикӀаб гьабуниги, гьеб жинца гьабуралъун гуреб Аллагьас жиндие кьураб нигӀматлъун бихьун, гьесие рецц гьабун, мунагьалде кканиги, гьелъиеги жиндирго гӀажизлъиялъе мукӀурлъун, амма цинги гьелдалъун Аллагьасдасан хьул къотӀичӀогун. Гьединго лъикӀаб гьабуралъухъ рецц гьабун, квешаб гьабуралдасан тавба гьабун, гъудин вукӀин кколел инсан, жиндир гӀамал ихласалда букӀиналъул гӀаламатги гьеб бугила. Гьанчи кин букӀаниги, нилъее лъалаха, инсан Аллагьас вижун вуго загӀипавлъун, хасго жиндирго напсалъул гьаваялда цинги чангит базе кӀоларев, гьелда кверщел гьабизе кӀоларев загӀипав вуго инсан. Гьес кигӀан лъаниги, гьес жиндирго напсалда цинги квер базе кӀвечӀогун мунагьалги гьарула. Цинги кигӀанго гьаризе кколел рукӀин лъаниги, Аллагьасул тӀалъарал хӀакъалги тӀуризаруларо. ГӀисинал рукӀал мунагьал, чӀахӀиял рукӀа, мунагьалде ккола гьев. ЛъикӀаб сунатаб гьабичӀогун, хӀалалаб гьабун, яги жиги лъикӀаб гьабизе рес бугеб алъ дагьаб лъикӀаб гьабун, гьагъадина чӀола инсан. Гьелъ гьеб кинаб кколаха инсанасда жиндир бетӀергьанасде жинца тӀубазе кколел хӀукъукъал. Гьесда лъангутӀи, яги лъаниги гьел тӀурангутӀи, гьелде абула мунагьин абун. Аллагьу ТагӀалаяс бокьараб унтиялъе дару бижун буго чорхол унтабазе, холел хутӀизегӀан. Нилъеда лъали гьечӀониги, дару гьечӀеб унти гьечӀин абун буго холел хутӀизегӀан. Гьелъие дару гьечӀила. Гьелдего релълъун инсанасул рухӀиял унтабазеги Аллагьас рижунго дараби. Нилъеца жал хӀалтӀизарунани, нилъее унтиялдасан сахлъи букӀунеб. Гьединал мунагьал кколаха унтаби нилъер, жавгьарат ругел унтаби, гьел унтабазе Аллагьас кьураб дару ккола тавбу. Нилъер умматалъе хас гьабун абу гъоркьурабха бигьаяб куцалда. Цересел умматазеги тавбу букӀана, амма гъозул тавбу захӀматаб букӀана. ХӀатта Бану Исраилаца хъанчи доб бачиял гъалъи гьабун хосала, гьезул тавбу букӀана жалго, ай, цоцаца чӀвай. Гьеб чӀван гурони гьезул тавбу къабул гьабулароан. Гьанчи нилъер заманалда нилъее гьединаб хӀалбихьи Аллагьас гьабунани, чан чиясда тавбу гьабилеб? Аллагь нилъер загӀиплъиялда гурхӀун, нилъер загӀиплъи лъан, Аллагьас нилъее кьун буго бигьаяб нух тавбу гьабиялъе. Аллагьас Къуръаналда сарихӀ гьабун буюрухъе кьолеб буго, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وتوبوا إلى الله جميعا. Нуж Аллагьасде русса киналниги, ле, муъминзаби. Гьаб муъминзаби абиялъул магӀна ккола, ай, тавбу гьабулеб жо мунасиб букӀин кколарин абулеб буго гьелъул магӀна абулел чагӀаца. Доб тавабу жинас гьабулеб жо букӀунила гъов чиясул макъам бихьун. Масалалъе босун, нилъ гӀадал гӀадатиял цинги бусурбабазе мунагь-хатӀаялдасан тавбу гьаби, тавбу батани. РукӀуна гӀадамал, нилъее лъикӀлъилъун кколеб жо эз гьабуни, элдаса тавбу гьабизе кколеб. Нилъее лъикӀлъилъун рикӀкӀунеб жо гъоз гьабунани, гъозие гъоб букӀуна мунагьлъун, гъоз тавбу гьабизе ккола. Гьелцинги гьаб аятал жан Аллагьас абулеб буго киназдего, гӀадатиял бусурбабазде мунагьалдасан тавбу гьабин абун, дал макъамал тӀадегӀаназде, хӀасанатул абрари саййиатул мукъаррабин абураб магӀналасан, жеги лъикӀаб гьабизе ресги букӀун, цинги даб лъикӀлъи мукъсанаб гьабунани, гьебги мунагьлъун букӀун. ЛагӀаллакум туфлихӀуна, нужеца тавбу гьабунани, Аллагьасдеги руссани, Аллагьас нужер тавбуги къабул гьабунани, нужее талихӀ щвела. ФалахӀ. Тавбу кколеб бугоха саликасул тӀоцебесеб гали лъолеб бакӀ. Салик щивин абунани, салик вуго жив Аллагьас сундуе вижарав вукӀинги бичӀчӀун лъан. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва ма халакътул жинна вал инса илла лиягӀбудуни. Аллагьас абулеб буго, дица нуж рижун гьечӀо, гӀадамалги жундулгиха киналниги гӀибадаталъе гурони, ай нужер функция гӀибадат гьаби буго. Аллагь лъай, лъан хосола гьесие гӀибадат гьаби. Гьанчи ледина нилъ гьелъие гӀибадаталъе рижарал рукӀинги лъан. Амма нилъеца гьабулеб гӀибадаталъе цинги цӀакъ бахъулеб гьечӀолъиги бичӀчӀун. Валлагь, дун Аллагьас гьалъие вижараб жо гьаб буго, дица гьаб жоялъе кӀвар кьела, цӀакъ бахъила, кӀарчанго теларо абун, гьединаб къасдаллъун къватӀив вахъарав чи ккола салик. Салик вуго жинца Аллагьасе гьабулеб тӀагӀат-гӀибадат камилго цӀикӀкӀун, рагъ-ракьан щун мухӀканго гьабизе къасдалда сапар букарав чи. Саликин абула гьесде. Гьанже салик вукӀин бегьула живго уневги. Масалалъе босун, чанги чагӀи рукӀуна хӀежалде, итлъанхъун инав вугила цо чин абула. Цо гъос кӀудияб, цинги жолъунги рикӀкӀуна лъецаб итлъанхъун живго хӀежалде унев чиясде. Цогияв вукӀуна рекӀун самолеталдагун, дов руководителас малъухъе хӀежги гьабун, биягу хӀежги тӀубан рокъов сунев. Гьев цинги салик абурав чи кколаха, живго аниги гъов. Устарасул цин тарбиятал гъоркьаниги, Аллагьасдехун унев чи ккола салик. Гьанчи саликасул гьесде муридинги абулаха, устарасдасан унесде муридинги абула. Гьев саликлъун вугев чиясе бищун цебе чара гьечӀогун къваригӀунеб жо буго тавбу гьаби. Иманалда, естественноха. Иман, нилъеца бицана иман Аллагьасде гъосие кколел сипаталги чӀезе гьарун, гъосие тӀадал сипаталха, батӀулал сипаталдаса бацӀцӀадги гьавун, цинги гьединго аварагзабазде бегьулел сипатаздеги гьедин иманги лъун, Аллагьас иман лъун хадусала. Цинги бусурманчиги вукӀун хадусала гьасие, гьеб Аллагьасде унев лъугьарав чиясе къваригӀунеб жо буго тавбу. Щайин абуни, вообще тавбу къваригӀуна бищун цебе. Щайгурелъул, хӀатта дуца как балеб бугониги, кӀал кколеб бугониги, гьелда жанигицин букӀуна тавбу гьабиялде хӀажатал элементал. Гьел салик кколелъулха Аллагьасде гӀагарлъи бокьарав чи, Аллагьасде гӀагарлъи бокьарав чияс тезе ккола Аллагьасдасан рикӀкӀад гьарулел пишаби. Мунагьал ккола Аллагьасдасан чи рикӀкӀад гьавулев, салик рикӀкӀад гьавулев, гьесие нух къалел пардаваллъун жал чӀолел жал. Гьединго гьабулеб тӀагӀаталъулъ бацӀцӀалъи гьечӀолъи, ихлас гьечӀолъи ккола, гьеб гьабулеб гӀамал гьесие Аллагьасде гӀагарлъиялъе гуреб, гьесдасан рикӀкӀалъиялъе сабаблъун кколел жал. Гьелъ саликлъун вугев чиясе, ай, Аллагь разилъи тӀалаб гьабун къватӀив вахъарав чиясе, бищун цебе къваригӀуна тавба гьабизе. Гьелъ Аллагьас абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Ва тубу илаллагьи жамигӀан, айюгьал муъминуна, лагӀаллакум туфлихӀуна». Нужее бокьун батани дуниялалъул рокъобги, ахираталъул рокъобги талихӀ кьезе, нужеца тавба гьабе, Аллагьасде русса. Гьаб буго гьелъие цо Къуръаналда жаниб бугеб, гӀемер буго гьелъул тавбуялъул аятал. Цогиялда абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ай, аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассаламасха, Анасица бицунеб буго, радияллагьу гӀангьу, бицунеб Анасица, аварагас абулеб жинда рагӀанила: «Ат-таибу мина занби каман ла занба лагьу». Гьанчи мунагьалдаги ккун, мунагьадасан тавбу гьабун вуссарав чи вугила мунагьго гьабичӀев чиясда релълъун. Ай, Аллагьас гьесул тавбу унгогояб, бацӀцӀадаб, хӀакъикъияб бугони, гьеб тавбуялъ чурула гъосул мунагь. ХӀатта цӀакъго мухӀканаб тавбу гьабунани, доб квешлъиялъе бакӀалъ Аллагьас лъикӀлъигицин хъвала. «Ва иза ахӀабба Аллагьу тагӀала гӀабдан, лам язурру занбун». Аллагьасе цо чи вокьараб мехалъ, гьев чиясе мунагьалъ зарал гьабуларо. Гьанчи гьаб жоялъул магӀна кколаро, мунагьал гьарулаги вукӀун, цинги Аллагьасе вокьулев чийинги абун, тӀубалевин абун, гьеб магӀна гурелъул бугеб. Гьелъул магӀна буго, Аллагьасе лагъ вокьараб мехалъ, мунагьалде кканиги гъов чи, Аллагьас гъосие мунагьалдасан тавбу кьола. Ай, тавбу гьабизе гъосул рекӀелъе Аллагьас ният-къасд рехула. Гьанчи мунагьалдасан тавбу гьабурав чиясе мунагьалъ щиб зарал гьабилеб? Щай Аллагьас аварагас абулеб бугелъул, мунагьалдасан тавбу гьабурав чи мунагьго гьечӀев чиясда релълъун вугин абун. Цинги аварагас абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Инналлагьа юхӀиббут таввабина ва юхӀиббул мутатӀагьирина». Аллагьасе рокьула тавбу гьабулел чагӀи, гьединго рацӀцӀалъи гьабулел чагӀиги. РацӀцӀалъи сундулъго, диналъулъ, цинги батӀалъи гьечӀо, кибго татӀагьур, Аллагьасе бокьулеб жо бугеб. Гьанчи абулеб буго: «Я Расулаллагьи, ма гӀаламату тавбати?» Гьанчи гъов чияс унго тавбуйищ гьабулеб бугеб, ялъуни гъосул кӀалалъул астагъфируллагьищ, батӀалъи сунца бахъулеб гьелда гьоркьоб? Щиб гӀаламат буго тавбуялъе? Къала: «Ан-надамату», гьелъул гӀаламат буго пашманлъи. Ай, чиясул тавбуялъул шартӀлъун яги рукнулъун кколаха пашманлъи. ПашманлъичӀеб, ракӀги бухӀичӀеб кӀалалъ абураб астагъфируллагьалъ мунагь чуруларо. Мунагь чуризе ккани ракӀ бухӀизе ккола бищун цебе. Щай, тавбуялъул магӀна гьеб дуда бичӀчӀун, БетӀергьанас тӀад лъураб амру тун, гъос гьукъараб, цинги хӀарам жо гьабун, яги карагьатаб гьабун, БетӀергьанасул адаб тей кканадухъа. Гьанчи гьелдасан ракӀ бухӀичӀонани, гьеб тавбуйищ кколеб? Бищун цебесеб кколаха тавбу. Ай, масалалъ босун, цӀикӀкӀарасеб тавбу бараб буго пашманлъиялда. Пашманлъи гьечӀони тавбу букӀунаро гьеб. Масалалъ босун, «Аль-хӀаджу ГӀарафатун», аварагас абун, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀеж ГӀарафа мегӀералда чӀей бугила. Гьелъул магӀна кколароха ГӀарафалда чӀанани гӀолин абураб, цоги щун жо гьаризе кколарин. ЦӀикӀкӀарасеб, цинги гъолъул бищун главный рукн ккола ГӀарафалда чӀей. Гьелдаго релълъун, «Ат-тавбату ан-надамату» ин абуха. Тавбу бугила пашманлъи. Пашманлъун ракӀ бекичӀонани, гьелдалъун цинги Аллагьасдасан цин ракӀ бекун тӀасалъунги гьаричӀонани, гьеб тавбуялъул камиллъи лъугьун гьечӀо. Гьанчи тавбу абураб жоялъул лугъавияб магӀна, таба ятубу. ГӀараб мацӀалъ жаниб табайин абураб буго вуссана. Цо жоги тун, цого жоялда вуссана. Гьанчи нилъер шаргӀалъ жаниб щиб кколеб тавбу? Ар-ружугӀу гӀани занби. Гьабулеб мунагьги тун, Аллагьасе мутӀигӀлъиялде вуссин. Мунагь кколаха Аллагьасе гӀасилъи. Масалалъ босун, дуца дур васасде, лъимазде абуни, пуланаб жо гьабейин абун, абун дуца гъосде, тӀадкъан тана. Гъос гъоб гьабичӀо. Ялъуни гӀаксалда хӀалтӀана гъов. Гьанчи дур амруялде вуссин гъосул букӀинаха, гъоб гӀасилъиги тун, дуца абураб жо гьабизе лъугьин. Гьеб букӀине гъосул вуссин. Гьелъ шаргӀалда жаниб тавбу ккола, мунагьги тун, гьелдасанги вуссун, ракӀги бухӀун, лъикӀаб рахъалъе вачӀин. Гьанже нилъеда ккезе бегьуларо, нилъеца тавба гьабизе ккани, нилъеца гьарулел гӀемерал мунагьалищ ругел, гьекъолеб гӀаракъийищ бугеб, бикъулеб боцӀийищ бугеб, чӀолев чийищ вугин абун ракӀалде ккезе бегьуларо. Щайин абунани, нилъедаги, нилъедаха БетӀергьанасе тӀурезе кколел хӀакъал, нилъеца Аллагьасе тӀурезе кколел хӀакъазул хӀисаб гьабунани, гьел нилъеха тӀуран бажарулел жо руго гьел. Гьел нилъер мунагьал гӀемер рукӀуна. Ва мунагьалсан тавба гьабизе кколасан щиб мунагьалсан? Гьанчи тӀоцебесеб кколеб буго Аллагьасде вуссин. Гьанчи, ва ла будда фи шаргӀи ан якуна ружугӀу ила Аллагьи тагӀала. Ва мунагьалсан мунагь тейги букӀин ккола Аллагьасе гӀоло, Аллагьасде вуссун. Нилъеца цебеги бицун букӀана, масалалъе босун, доб мехтулеб жо гьекъолев чияс мехтулеб жо гьекъей танани, доб врачас гъосде абураб мехалъ, гьалъ дур сахлъиялъе, гӀумрулъе зарал гьабулеб буго, хвезе бегьула мунин абун. Холехъе хӀинкъун тана гъос гъоб. Гурищ? Гьеб жо тавба кколарила. Ще? БукӀин кколила ружугӀугьу ила Аллагьи тагӀала. Дица гьабулеб жо бегьулареб, гьукъараб, хӀарамаб, БетӀергьанас нахъ чӀвараб жо буго, дица гьаб тана, тӀасалъугьа, БетӀергьан, дуй гӀоло тана. Дур амраби тӀуран духъе вуссанайин абун, гъудин букӀин ккола гъоб. Гьеб буго. Амма жибго гъоб врачас абун таниги, гъособ гӀаракъи гьекъей танани, гъоб гъолъул мунагь гъосие букӀинароха, дальше гъос гьабулачӀелъул, гъоб гьекъолачӀелъул, мунагьалас гъосарлъила. Амма тавбуялъун букӀинароха гъоб тей, тавбу Аллагьасе гӀоло ин ккела. Гьанчи кколеб буха, унти кида букӀунеб рекӀелъ, пашманлъи кида букӀунеб? Гъосда лъараб мехалъ мунагьалъул бугеб зарал. Ай, ахираталда божулев чи. «Аманту биллагьи ва малаикатигьи ва кутубигьи ва русулигьи вал явмил ахири». Ахир къиямас къода божулев бусурманчи. БожичӀонани, гьесул иманги камиллъулареб бусурманчиги вукӀунар гьев. Нилъ къиямас къода божулелъулха. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, нилъее бицун буго, БетӀергьан Аллагьас гьабги, гьабги, гьабги гьабурасе жиндирго рахӀматалалъун, алжаналалъун кири гьабила. РахӀматалалъун, тӀадаб ун гуро, ккун гуро, гъосие бокьун. Гьабги, гьабги, гьабги гьабурав чиясе мунагьалги рикӀкӀунха, ахираталда букӀине гьесие гӀазаб-гӀакъуба Аллагьасул гӀадлуялъун. Гьанже гьеб лъанха дусала. Дида лъана дица гьабураб гьаб пиша букӀин жиндир ахир квешаб жо. Къиямас къоялъ гьалъ дие гьабизе букӀин кӀудияб зарал. Бисун хӀал кӀолареб, цебе тӀамизабизе рес гьечӀеб. «Ва къубхӀи ма кана гӀалайгьи мин хӀалатигьи фима салафа мин акъватигьи». Вагь, балагьеха цо дун вукӀун вугев къабихӀаб пишаялда. Бихьулищ дица гьабун нахъегӀанаб, цинги бусурманчияс рекъечӀеб, Аллагьасул толеб букӀараб адабги гьесул амраби тейги. Гьагъадинан абун ракӀалде ккун. Гьедин гъос пикру гьабураб мехалъ, «къама бикъалбигьи аламун ва надамун гӀала ма кана фигьи». Гьанчи гъосда бичӀчӀула гъосул рекӀелъун унти. Ай, дуцаго гьабураб жоялъул къабихӀлъи, нахъегӀанлъи, сурухълъи лъараб мехалъ, чиясе нич бачӀуна, чиясе пашманлъи бачӀуна, чиясул ракӀ бекула. Гьеле гьеб буго гъоло, цинги доб надамат абураб жо, пашманлъи абураб жо. Гьединцинги гьесул лъугьуна цояги щулияб къасд тӀокӀаб гьеб мунагьалда тӀадвуссинарин абураб. Гьеб кколеб буха рукнаби. Гьаб кколеб буго тавбуялъул арканал. Цинги вас доб тӀоцебесеб иргаялда жинца гьабураб мунагьалъул гӀакъибат, гъолъул каки, сурукълъи, нахъегӀанлъи лъан, гъолъул ахираталда жинди букӀине бугеб проблемаби, зарал лъан, ракӀ бухӀе гъолда цо гьеб. КӀиабилеб, цинги гъо гьабулеб мунагь тей гъос, тезе ккола гъоб. Аллагьасе гӀоло, Аллагьасде вуссун тезе ккола гъос гъоб. Мунагьги гьабулагун тавбу гьабунанин абун тӀобаларо. Дур ракӀ бухӀанищ, тезе ккола. Лъабабилеб, щулияб, кьучӀаб къасд букӀин ккола, тӀокӀаб дица мунагь гьабиларин абураб. Мунагьалъе, мунагь тезеха, гъобго мунагьалда тӀадвуссинарин абураб къасд букӀин кколаха, уже дур реальный хӀалахъе дур букӀина цо кӀалалъ гьабулеб гуреб ракӀ-ракӀалъ. Нилъеца мунагь тӀокӀ гьабиларин абураб щулияб дурго ният-къасд. Амма Аллагьасе къотӀи гьабизе бегьуларо. Дус абуни, БетӀергьан, дис дуе рагӀи кьола, тӀокӀаб мунагь гьабиларин абун, абунани БетӀергьанасдехун. Дуда щиб лъалеб? Дур загӀиплъиялъ, нафсудаса бергьун, шайтӀан бергьун, мун мунагьалда ккезе бегьулагури. Гьанчи ккараб мехалъ, гъоб Аллагьасе абураб къотӀи биххула дур. Гьелъ Аллагьасулгун къотӀи гьабиларо, мунагь гьабиларин абураб. Гьеб дуда лъалареб жо буго гьеб, къадарги лъаларо дуда, хӀукмуги лъаларо. Кинниги къасд гьабила щулияб, валлагь, БетӀергьан, дица дие тӀаде босан, дица диего къасд гьабулаго щулияб, дун мунагьалда тӀаде вуссинаруин абураб къасд букӀин ккола. Гьанчи гьедин гьабураб мехалъ, Аллагьасдаги, ай, мунагьал рукӀунаха кӀиго батӀиял. Цо лагъасдаги Аллагьасдаги гьоркьор ругел. Ай, БетӀергьан Аллагьас, гьеб жоялда хурхинчӀеб чияр хӀакъ. Ай, чияс гьабураб зарал гьечӀеб, гъосул ккураб боцӀи-мал гьечӀеб, дудаги Аллагьасдаги гьоркьор бугеб жо, масалалъе босун, гӀаракъи гьекъей. Дуца гӀаракъи гьекъойин абун, цоги чияс гьабулеб зулму гуро гьеб, дудаго гьабулеб зулму буго. Масалалъе босун, дуца как бачӀун танани, гьеб буго Аллагьасдаги дудаги гьоркьор бугеб жо, зина гьабунани. Гьединал дудаги Аллагьасдаги гьоркьор ругел мунагьал, гьеб лъабабго рукун тӀамунани, ай, тӀоцебесеб гьелда ракӀги бухӀани, кӀиабилеб мунагьги гьабулеб мунагь дуцаги танани, лъабабилеб Аллагьасе гӀоло танани цо гъоб, лъабабилеб тӀокӀалде дун вуссинаро ин абун гьабураб дуего щулияб цинги къасдги бугони, гьеб мунагь гьелъ чурула, Аллагьасе бокьиялъун чурула гьеб мунагь. Гьелъухъ дуе къиямат къоялъ спросги букӀунаро гьеб мунагьалъухъ. ХӀатта унго-унгояб насухӀияб бугонани, Аллагьас гьеб Къуръаналда гьедин абун буго, Аллагьас гьеб дур квешлъиялъе бакӀалъ лъикӀлъи хъвала. Щай гъоб тавба лъикӀлъи бугелъул. Амма гъоб тавба гьабунха дусала хутӀарал какал, дус рачӀун тарал, дус тавба гьабурал какал рачӀун тарал, кквечӀеб хутӀарал кӀалал, бахъичӀеб закат-сахӀ, гьабичӀеб тӀалъараб хӀеж, гьел жал дуца рецӀизе кколаха. РецӀулагун, рецӀун рахъинчӀого къадаралда кканани, хутӀар Аллагьас тӀаса лъугьун тела. Иншаллагь рахӀман. Гьеб буго Аллагьасда дуда гьоркьор ругел хӀакъал. Гьел дал бегьел руго. Цоги буго дудаги инсанасдаги гьоркьор ругел. Чияр хӀакъ буго. Ай, цо рагӀи абун ракӀвакъвазабун гъосул, нахъасан гаргадун бугьтанал лъун, гъосул боцӀи бахъун, гъосул милкалда гъосул ихтияр гьечӀун хӀетӀе чӀун, цинги кьабун тункун гъосда, боцӀи бахъун гъосул бикъун букӀа ва хӀалица бахъун букӀа, балъго букӀа, тӀалъи гьечӀо. Кинса букӀаниги чиясе гьабураб зарал бугонани, Гъолде тӀаде гьабги бачӀун, гьаб бецӀизе ккола гъос. Цебе лъабгоялда тӀаде. ТӀоцебесеб ракӀбухӀи, кӀиабилеб ва мунатей, лъабабилеб гьелда вуссунгутӀизе къасда бищулеб, ункъабилеб дол чагӀи тӀаса лъугьине гьари. Ялъуни гьев нахъе кьун, кьезе кӀолеб жо бугони. Кьезе кӀолареб жо бугонани тӀаса лъугьинарун. Гьединан гьабизе ккола тавбу гьабулев чиясул тавбу рикӀкӀине ккани. Масалалъе босун, дуца жиндие зулму гьабурав чи хун ватани, цеве гьечӀого ялъун тӀамун вуго, цеве гьечӀого ирсилазухъе кьела гъосул бахъараб боцӀи-мал. Амма цо нахъасан гьабураб гъибат-бугьтан гӀадаб, цинги хабар бицараб гӀадаб жо гъосухъе щвечӀого батани, гъосде бицинарин абун буго. Щай гъосде бициналъ, гъосул ракӀ бакъвазабила, дабаргӀи ккела, цинги питнала рачин бейила, гьелъ дуцаго Аллагьасдасан тавбуги тӀалаб гьабун, тӀасалъугьинги тӀалаб гьарун, тавбуялдаги гӀей гьабун, гьанчи гъосие лъикӀаб дугӀа гьабила, гъов какарав гӀадин дуца гъов веццила, гъосда лъурал бугьтанал гьереси рукӀин гӀадамазе бицина, ай гьеб гьедин букӀуна, чӀужугӀадинсеб бугин абун дуца гъоб цебе бицарал чагӀазе исправлять гьабизе ккела дуцаго гьабураб гъов чияс гьабураб зарал. Хадуб абулеб буго, гьаб бугоха тӀадаб тавбу. Ай, жинца гьаризе тӀадал жал тун ратани, гьаризе хӀарамал жал гьарул ратани, гьезасан тавбу гьабизе тӀадаб букӀуна. Гьеб буго тавбу гьабизе нахъбахъиялъухъе тавбу гьабизе кколеб жо. Масалалъе босун, духъа мунагь кканани, гьаб мунагь ккарабго тавбу гьабизе ккола. Гьаб тавбу гьабизе гӀураб заманги ун дуца тавбу гьабичӀунани, леб тавбу гьабичӀун теялъухъги тавбу гьабизе ккола жеги, мунагь ккола отдельный. Ай, мунагь тун хадусала, гьеб тавбу гьабизе гӀураб заман анщинахъе отдельный мунагь буго гьеб, гьелъухъе тавбу гьабизе кколеб. Гьелъ РабигӀатул ГӀадавият абулей кӀудияй Аллагьасул валият йикӀана, гьелъ абулеб букӀун буго: «استغفارنا يحتاج إلى استغفار كثير». Нилъер тавбугицин буго гӀемерго тавбу гьабизе рекъараб мунагь гӀадаб жо. Не то что гъоб камилаб тавбу. Элдасацин тавбу гьабизе кколеб тавбу букӀуна нилъер. Гьаб сунде бицунчӀин абунани, нилъеда кӀоченчӀого букӀине. Тавбу гьабунайин абун, цинги гӀодориччан хӀалкун чӀечӀого букӀине. ХӀатта абулеб буго, тавбу къабуллъиялъул гӀаламатлъун кколила, дуца тавбу гьабураб мунагь дуда кӀочен. Аллагьасул рекӀелъа хъвагӀалилгъуб нахъе тавбу къабул гьабураб мехалъ. Ва гьечӀолъи дуда вообще абсолютно кӀочонилгъуб. Дус тавбу гьабун хосалха. Тавбу гьабилин кӀочараб мунагь гуроха, тавбу гьабун кӀочараб мунагь. Гьеб буго тӀадаб тавбу. Гьединго букӀуна суннатаб тавбуги. Суннатаб ккола, масалалъе босун, дуе Аллагьас кьураб заман лъикӀлъиялда буссинабичӀогун, ахираталъе пайда жо гьаялда буссинабичӀогун, просто гӀадат хвезаби. Масалалъе босун, нилъ жакъа ругьун, нилъер билълъанхъараб гӀадатлъун билълъанхъараб жо буго, телефонги босун, мировой новостиял цӀалула нилъеца. Цинги Пакистаналда кӀиндил гьоркьобги рагъалъул цӀалула нилъеца. Трампилги Путинилги договоралъул цӀалула нилъеца, гурищха? Гъолъул бицун, гъолъул цӀалулаго нилъеца хвезабула гӀемераб заман, мунагь бугеб жо гьечӀонигицин гъоба. Мунагь бугеб жо гьечӀони, гьеб бугони батӀияб жо гьечӀони. Гьелдасаги лъикӀаб букӀан дуе гьеб заман Аллагь рехсеялде, аварагас, гӀалайгьиссалам, салават битӀиялде, цинги гьединго Къуръан цӀалиялде, гьединго гӀилму цӀалиялде буссинабизе рекъар букӀан дуе гъоб заман, дуца цинги хвезабуна гӀададасеб пайда гьечӀеб жоялда, мунагь гьечӀеб бугонигицин. Дуе суннатаб буго, гьедин гӀадада заман хвезабиялдасан тавбуги гьабун, ракӀги бухӀун, гьебги тун, вуссине ахираталъе пайда бугеб иш бишалде. Гьеб буго суннатаб тавбу. ХӀатта аварагазабазул хӀакъалъулъгицин абулеб буго, бисмиллахир рахманир рахим, «نعم العبد إنه أواب». Авваб абулеб жо кколеб буго, ай, цо дуе рес бугонани, масалалъе босун, миллион гъурущ хайир щолеб бизнес гьабизе. Дуца 1000 гъурущ гурун щолареб бизнес гьабуна. Гьабулеб буго бизнес, амма миллион щвезе рес ккеб букӀун, 1000 гъурущ щолеб гьабун чӀана мун. Ва гьеб жо цо гӀакъилаб пишалъ рукӀунищ чияс, дуниялалъул боцӀи къварарал чагӀаца. Гьеле гурелъун, цӀикӀкӀун пайда бугебги тун, пайда дагьаб гьабун чӀейгицин, рикӀкӀунеб буго гьаз тавба гьабизе суннатаб жолъун нилъер гӀадамазе. Амма чӀахӀиял макъамал гӀадамазе гьеб мунагь ккола, гьез гьелдаса тавба гьабизе пачи тӀадецин ун гьездаха. Цебе абухъе, бисмиллахир рахманир рахим, «وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون». Гьанже нилъеца гъоб цебе бицараб ихласалъул бабал хурхинабунани, хӀатта нилъеца тавба гьабизе кколеб буго, гьабураб гӀибадаталдасагицин, гьеб гӀибадат гьабулеб мехалъ нилъер ниятал къасдал Аллагьасе гӀоло гьечӀел ругони. Щай нилъеца цебе бицун букӀана, масалалъе босун, цо чияс гьабуна гӀемераб гӀамал, гӀадамазда рихьдай гӀоло. Гьанже гьелъул щиб кколеб? Гьеб гьабураб гӀамал гӀадада хола. Гьедин абун буго. Дуца рихьдай гӀоло гьабураб гӀамал гьабичӀеблъун букӀуна. Гьанже дудаги гъоб гӀамалго гьабичӀев чиясда гьоркьоб батӀалъи щиб? Масалалъе, дуца ккун итниялъ кӀал, гурищ, итниялъ кӀал ккун дуца, масалалъе босани. Гьав цояс ккочӀо. Амма дуца гьеб кӀал ккуна, гӀадамаца дуда абизе букӀине, итни хабалъ кӀал кколев чийин абун, гурищ? Дуе вакъи-къищ бугоха гьелъул. Амма гьав кӀал кквечӀесаги ккурасда дудаги гьоркьоб дила батӀалъи букӀунарила гъолъул результат хал гьабунани. Асиеги щвечӀо гъолъул щибниги жо, дуеги щвечӀо. Дуца гьабулеб гӀибадат-гӀамал Аллагьасе гӀоло гьечӀонани, риялъе гӀоло, мунго цӀакъав чийин абун гӀадамас абиялъе гӀоло гьабун бугонани, гъоб хола гӀадада гьабурасдаги гьабичӀесда гьоркьоб батӀалъи букӀунаро. Гьелъ абулеб буго аз, гъодин гьарурал, ихлас гьечӀун гьарурал гӀамалалги ругила тавбу жеса гьабизе кколел мунагьал гӀажал. Мунагь бугелъул гъоб рия. Рикьа жо гьаби. Гьачи нилъер заманалда руссани, нилъер заман цӀакъго тавбуялда хӀажатаб заман буго, диналъул вацал, гьаб. Кутакалда инсанасе тавбу гьабун, кӀал бакъазе бечечӀого тавбуялда вукӀин кколеб заман буго гьаб. Щайин абуни, нилъеда бихьула, бокьараб мажлис, нилъ данделъараб мажлисалда нилъеца обязательно цинги диналъул вацасул гьан кванала. Гъолъие мустахӀикъав вукӀунги батӀалъи гьечӀо. Гъосул бугеб жо гъоб кколеб, гъибат кколеб. И гъибаталъул, гъибаталъул магӀна буго, дур вацасулъ бугеб жо дуца бицин гӀайиб. Гъосие рагӀизе бокьулареб, бицин бокьулареб жо дуца бицин нахъасан, гьеб жо ккола гъибат. ГьечӀеб жо аби бугьтан кколаха. Бугьтаналъул магӀна, масалалъ, бугьтаналъул мисаллъун бачин бегьула, масалалъ, дица гьабичӀеб жо дица гьабунин абун бицин. Дилъ бунчӀеб жо гьечӀеб, дица гьабичӀеб жо гьабунин бицин. Гьеб жо ккола бугьтан. Дилъ бугеб гӀайиб бицин ккола, дун гьечӀеб бакӀалъ нахъасан дие бокьулареб жо бицин ккола гъибат. Гьеб бищунго бигьаябха жакъа кколеб кӀалмацӀалъул мунагьал, бокьараб нилъер мажлис гьелдалъун байиги бихьула, гьелдалъун лъугӀизеги лъугӀула. Гьелъ нилъеца кутакалда гьелъул, гьанчи жибго тей, гьабичӀун тей, естественно, тавбалъул шартӀ бугелъул. Дуца гьабулеб гъибат тезе ккола дуца. ГьабсагӀат гьабулеб гъибат тезе ккола. Тавба гьабизе ккани гъолдасан. Гьанчи гьабун аралда ракӀ бухӀизе ккола. ТӀасалъугьин гьаризе ккола Аллагьасде. Нагагьлъун гъов чиясухъ щун бугони гъоб дуца гьабураб гъибат, гъосухъан хӀалаллъиги босе ккола. Гьелъ нилъеца гьаб жакъа къоялъ жаниб тавбуялда хурхараб, нилъер кӀвар бугеб жо ккола, тавба гьабизе жиндаса кколеб, бищунго гӀемер нилъехъа кколел кӀалазул мунагьал, мацӀалъул мунагьал. Нилъеда батула хӀадисалда, цинги, масалалъе босун, рузман къоялъ, рузманалъул какалъ, хадусеб рузман къо бачӀинегӀан гьоркьоб ккарал мунагьал чурулила, цинги Рамазан моцӀалъ, хадусеб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан, цинги гъол чурулилан абураб жо гурищха? Гьелъул магӀна кколарин абулеб буго гьаз, гьелде мугъчӀиги гьабун, тавба гьабичӀун тей, гурила гьелъул мурад кколеб. Ай, дуца абиларила, дица гъоркь рузман къоялдасан нахъе, гьаб рузман къоялъ щвезегӀан гьоркьоб гьарурал мунагьал дир чурулин, гӀисин мунагьал, гьал рузманалъул какалъин абун абиларила. Дуца тавбу гьабилила, гьабизе ккезе кколила дуца тавбу. Амма цинги дур тавбу мухӀканлъи гьечӀонани, гъолъул шурутӀал-арканал камунани, Аллагьас гьаз рацӀцӀинила, рацӀцӀине ккол бугила гъолдаха, рацӀцӀинила гъол. Амма гьелъул магӀна кколарила гъолъ рацӀцӀинейин абун тавбу гьабичӀун чӀей. Абу Бакр асхӀабас радияллагьу гӀангьу абулеб бугоха: «إن الله سبحانه يغفر الكبير فلا تقنطوا ويعذب على الصغير فلا تغتروا». Аллагьас цинги кӀудиял мунагьал чурула. КӀудиял мунагьал чурула, хӀатта тавба гьабичӀун хутӀанигицин Аллагьасул рахӀмат цӀобалалъун гьеб чуризе рес буго гьес, ширк тун нахъияб жо. Гьелъ нужер хьул къотӀуге, масалалъе босун, духъа чӀахӀиял мунагьал кканани, дуда ккоге мун Аллагьас тӀуванго рехун таравин, тӀаса лъугьунаравин ккоге, дуца тавбуги гьабе, Аллагьасде хьулги лъе, Аллагьас цинги, иншаллагь рахӀман, гьеб чурила, тавба гьабунани. Щай Аллагьас ширк тун нахъияб жо, жиндехун цоги жо гӀахьал гьаби тун нахъияб жо Аллагьас чурула. Тавба гьабун цӀакъго чурула. Аллагьасе бокьула тавба гьабизе. Гьединго абулеб буго гъос, гӀисинал мунагьазеги Аллагьас гӀазабги гьабулила, гурел гьанже гуккизе ругьунгийила. Ай, дуда ккогила гьаб гьитӀинаб мунагь бугин, Аллагьас тӀаса лъугьун телебин гьебин абун ккогила мун, ккогила дуда гьелъ гуккизе гугьунгийила, дуца гьитӀинабин абун мунагь тогийила тавба гьабичӀогун. Мунагь гьаругеха, амма мунагь гьабичӀогун чӀей нилъер лъугьунареб жо буго гьеб, нилъ аварагзаби гурелъул. Мунагь гьабунгутӀи буго аварагзабазул сипатасан, гӀалайгьимуссалату вассалам. Нилъеца мунагь гьарула. Амма абулеб буго гьас, мунагь гьаб жо гьитӀинаб жо бугин, Аллагьас гьалъул миллатго гьабиларин абун тогейила дуца, Аллагьас гьелъухъе дуе гӀазаб гьабизе бугебила, тавба гьабилев челесаги. Цойги абулеб буго: «لا كبيرة مع استغفار ولا صغيرة مع إصرار». КӀудияб мунагь букӀунаро тавбу гьабунани. Ай, тавбу гьабиялъ, унгого тавбу гьабиялъ, кӀудиял мунагьги чурула. Гьеб кигӀан кӀудияб бугониги мунагь Аллагьас чурула дуца тавбу гьабунани, Аллагьас чурилин абун бугелъул. Гьединго абулеб буго, гьитӀинаб мунагьги букӀунарила даимлъигун цадахъ. Ай, Дуца постоянно гьабулеб бугонани гьитӀинаб мунагь, тавбуги гьабулеб гьечӀонани, гьеб кӀудияб сорулила. Дуда абулеб къагӀида бугоха, дуе берзукь мунагь гьитӀинлъанагӀан Аллагьас аскӀове кӀодолъулила. Ай, дуца мунагь гьитӀинаблъун рикӀкӀанагӀан, Аллагьас дуе гьелъухъ спрос кӀодо гьабулила, ще, БетӀергьанасул гьоркьода гьитӀинаб жо букӀунаро. Гьеб кинаб кӀудияб буго гьеб? Гьединго абулеб буго, цинги дуца дурго гӀибадат-гӀамал гьитӀин гьабунагӀан кӀодолъулила гьеб. Дуца гьабураб гӀибадат-гӀамал дуда кигӀан дагьаблъун бихьаниги, Аллагьас аскӀоб гьеб кӀодолъулила. Гьелъул гӀаксалда, дуца гьабулеб гӀамал дуда кӀодолъанагӀан, Аллагьас асаб гьитӀинлъула. Дуца гьабураб мунагь дуда кӀодолъанагӀан, Аллагьас асаб гьебги гьитӀинлъула. Гьедин букӀуна. ГьечӀ абулеб буго цинги, цебе арурал дурусухъ аварагас абур: «Аннадаму тавбатун». Ай, шаргӀалъ какараб, шаргӀалъ цинги хӀарам гьабураб букӀа, карагьат гьабураб букӀа жоги тун, гьеб гьавлуца гьабулеб пишаги тун, вуссин ккола тавбу. Гъолъул цинги лъабго жоха чара гьечӀеб къабуллъизе ккани, «Аннадаму гӀала ма гӀамила минал мухалафати», тӀоцебесеб цебе абухъе, жинца гьарурал шаргӀалъ гьукъарал жалаздасан ракӀ бухӀун пашмалъи гъолда, ракӀ бухӀин, ракӀ беки, Аллагьасде гӀоди, гьардей. «Ва тарку залати фил хӀали», сразуго гьабулеб мунагь тей. Масалалъе босун, гъибат гьабулев чияс, гъосда ракӀалде щвела гъибат хӀарам букӀин, гьаб сразу гъосда ракӀалдеги бухӀун теле гъособ. ТечӀогун продолжить гьабун бугонани, тавбу кколаро гьеб. Гьекъолев чи вугонани, гъосда гьеб гьекъелда ракӀги бухӀун, ракӀги бекун, гьесеб сразу гьекъей тела. Или тӀоцебесеб ракӀ бухӀи, кӀиабилеб тей, лъабабилеб, «вал гӀазму гӀала ан ла ягӀуда ила мисли ма гӀамила минал магӀаси», жинца гьарурал мунагьал тӀокӀаб гьезде вуссинарин абураб щулияб къасд букӀин. Гьеле лъабабго шартӀал гьечӀонани, тавбу бегьуларо. Цинги нилъеда ккезе бегьуларо, нилъеца цо «Астагъфируллагь, астагъфируллагь» кӀалалъги абун, тӀубалебин абун. Абулеб буго, дуца рикӀкӀине ккола дуца гьарурщинаб мунагьал. Ай, дуца гьабизе ккола пикру, дица жакъа къоялъ щиб мунагь гьабураб? Чияс рагӀийищ абураб, нахъасищ кӀалъарав, чияр мулкищ ккураб, бегьулареб хӀетӀейищ чӀараб, чияс ракӀищ бакъазабураб, какищ биччан тараб, какилъ хӀузурищ бугинчӀеб, ихласищ бугинчӀеб, щибаб жоялъул пикруги гьабун, анализги гьабун, цо-цоккун щибаб мунагьалдасан тавбу гьабизе ккола, общим гьабураб тавбу данде кколаро, тӀубаларо гьелъ. «Астагъфируллагь аллази ла илагьа илла гьувал хӀайюл къайюм ва атубу илайгь» абун, дуца гьарурал мунагьалги ракӀалде рагӀинчӀогун, гъозул цинги щибалъул пикруги гьабичӀогун абун танани, гӀей гьабуларо ше, мунагь шартӀ бугелъул дуда гъоб, мунагьалдасан именно щибаб мунагьалда ракӀги бухӀун гьеб тей. Гьелъ тавба гьабизе кканани, дуца гьаризе ккола анализги дурго хьвадиялъул, дурго пишабазул, гьелъ цинги щибаб пишаялда рекъараб тавба гьабизе ккола. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассаламас, «АтбигӀи саййиатал хӀасаната тамхӀугьа», – ин абун. Дуца цо бокьараб квешлъи гьабунани, гьелда хадубго цун гьабе лъикӀаб гӀамал, гьелъ гьеб чуризе букӀине. Ай, масала, цо чияс гьабунани кӀалзул мунагь. Гьес гьелда хадуб тавба гьабун, гьес гьабе кӀалзул лъикӀаб гӀамал. Масалалъе босун, дос кӀалзул мунагь гьабиялъе тавбулъун букӀине, кӀалалъ аварагасде, гӀалайгьиссалам, салават битӀила. Ялъуни «Ла илагьа иллаллагь МухӀаммадун расулуллагь» абила. Ялъуни цинги гьелелъер Къуръаналъул цо сурат цӀалила. Ай, дуца гьабураб къадаралъул, дуца гьабураб тайпаялъул, мунагьалъулги тайпаялъулги къадаралдаги рекъон гьабила, гъолъие кафаратлъун букӀине, лъикӀаб гӀамал гъолъул бакӀалъ данде. Гъолъ гъоб чурила, иншаллагь рахӀман. Гьелда гурелъун, масалалъе босун, дуца чияр боцӀи ккун батани, гъоб дуца хӀалалаб дурго боцӀиялъун садакъа кьела гъолъул бакӀалъ тавбулъун букӀине. Ай, чияр боцӀи бахъараб гӀадин, гъосул нахъвуссинаб гӀеларо, ну, гӀеларищха, жибго мухӀканлъи букӀине, гъодагӀанасеб къадар дуца садакъаде кьунани, гъолъул бакӀалъ цинги кафаратлъун букӀине. Ще, Гъазалияс абулеб буго, дуца мунагь гьабураб мехалъ, гьеб мунагьалъ, цинги хӀадисалъан абулеб жо гъособ, дуца мунагь гьабураб мехалъ, гьелъ дур ракӀалда лъолила чӀегӀераб тӀанкӀ, чӀегӀераб тӀанкӀ лъолила. Гьанже тавба гьабунани дуца, тавбаги гьабун, ва лъикӀаб гӀамал гьабун, гьелда хадуб гъоб цинги гьаб стёркаялъ гъоб къалам инабулеб гӀадин, гъолъ хъвагӀайила нахъе ракӀалда лъураб чӀегӀераб точка нахъе хъвагӀайила гъолъ. Амма дуца тавба гьабичӀунани, щибаб мунагьалъ гъоб точка цӀикӀкӀинабун, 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 ахиралда дур гъоб тӀамач ханчав, ракӀалъул тӀамачин абулеб, образно говоря, рекӀел хъарщи, рекӀел тӀамач чӀегӀерлъулила. Гьеб кколила ран, жинда абулеб жо, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Калла бал рана гӀала къулубигьим ма кану яксибун», Къуръан рехсараб, эз гьарурал мунагьаца, эз гьарурал квешлъабаца гьезул ракӀалда лъугьинабуна ран, гъат лъугьинабуна. Гьанже гъоб гъаталъул зарал щибин абунани? Масалалъе босун, Нилъеца абула ракӀ бицата чуйила. РакӀ бицалъи ккола гьеб жо гьеле как раз. Ай, дуца гьарурал мунагьаца дур ракӀил хъарщиялда чӀегӀерлъи лъугьин гьабураб мехалъ, дуе гьабураб вагӀзаялъ, дуе бицараб цинги лъикӀа-тӀокӀалъ, цӀалараб Къуръаналъ дур ракӀалъ асар гьабуларила. Щай, ракӀалда тӀад лъун буго пардав, гъоб жанибе гъолъ жо биччаларила гъобе. Цо бицата тӀом тӀачӀараб жо мукӀунила гъоб. КьавучӀараб жо гӀадинан. Гьелцинги нилъее гъоб гьаб кьавучӀараб махалсан кьав инабизе наждачкалъ хашалъи гӀадинан гъоб кьав инегӀан, гъодин жо гьеб лъикӀ гӀамал гъода хадуб гьаби, гъоб инабизе букӀине. Гьел чара гьечӀогун къваригӀунин абулеб буго, тавбу гьаби пашмалъиялъ цадахъ, аварагас амуго, гӀалайгьиссаламас амуго динан: «أتبع السيئة الحسنة تمحها». Дуца гъвешлъиялда хадуб лъикӀлъи гьабе, гьелъ гьеб инабизе букӀине. Гьанже нилъер заманалда нилъер щиб гьабилеб? Нилъер бищун хирияб жо, хирияб, пайда цӀикӀкӀараб жо гьабизе ккелаха, Аллагьасеги аварагасеги гӀалайгьиссалам гьеб инаб тавбуялда хадуб бугеб жо. Абулеб буго, авараг гӀалайгьиссалату вассалам макьилъ вихьиялъе сабаб бугила гӀемер салават битӀи. ГӀемер абураб жо щиб? Цо батӀи-батӀи вализабаз батӀи-батӀи къадар букӀунеб батилаха, цо чияс битӀулеб ун 50 000 салават щибаб къойил. 50 000 салават. Гьесда гӀалайгьиссалату вассалам макьилъ вихьулев ун вуго. Цогияс цо 30-40 соналъ битӀун буго камичӀогун 30 000 салават щибаб къойил. Гьесдаги авараг гӀалайгьиссалам макьилъ вихьулев ун вуго. Нилъеда макьилъ вихьичӀонаниги авараг гӀалайгьиссалату вассалам къиямат къоялъ вихьизе вукӀине, нилъецинги гъоб кӀалмацӀалъул мунагьалдасан тавбуги гьабун салават гӀемер битӀани, иншааллагьу рахӀман, нилъер гъоб мунагьал чуриялъе кӀудияб пайдаялъул букӀина. Гьелъ нилъеца ругьун гьабизе ккола нилъер кӀалмацӀ квешлъиялъул бакӀалъ лъикӀлъи гьабун. Мунагьазул бакӀалъ Аллагьасе Къуръан цӀали. Гьеле буссинабун. Абулеб буго гьас, гьанже, масалалъе босун, гъоб тавбу гьаби нилъеца бицанаха, нилъер гьабулебщинаб пишаби, гӀамалал Аллагьас рижарал ругила, нилъер пиша гурила абун, амма нилъер бижин гурила. Тавбуги гьаб кколил абулеб буго гьас. Ай, Аллагьас чиясе лъикӀлъи бокьараб мехалъ, Аллагьас цо чи кӀодо гьавизе бокьараб мехалъ, Аллагьас гьесул рекӀелъе рехулила тавбуялдехун ракӀцӀай, мунагь квеш бихьизабун, мунагьалъул къабихӀлъи лъазабун. Цинги гьесул рекӀелъ бижинабулел Аллагьас тавбу гьабизе бокьи, бижинабулел. Аллагьас гьесда бихьизабулила гьесул мунагь гьарулел пишабазул къабихӀлъи. Гьанчи гъоб бихьараб мехалъ, естественно, гьасул бижинахъ гъолда рекъараб, цинги тавбуялдехун цӀайги, тавбуялдехун цинги рекӀел буссинги, мунагьаздасан ракӀ жив нахъ буссинги ва мунагь рехинги бижина, гьелъ вачина хӀакъикъат тавбу гьабиялде. Амма гъоб тавбу Аллагьас нилъее гъоб майинги абун кьолищаги рукӀинарищха? Нилъеца гъоб Аллагьас нилъее тавбу гьабизе тавфикъ кьезе кканани, цо определённый шагал гьаризе ккола. Нилъер рахъалъ мугӀин ккола чанго жо, гъоб тавбу нилъер чӀезе кканани. ТӀоцебесеб абулеб буго, гъоб тавбу дуе щулалъизе кканани, гъолъул дуе цинги гъоб мун гъода даимлъизе кканани, чара гьечӀо Къуръан жо. Масалалъе босун, хъалиян цӀалел чияс тавбу гьабуна хъалиян цӀаялъ. Гьанчи гьев чиясе гьеб тавбу чӀезе кканани, щиб гьес гьабизе кколел чанго шагабазулсан цо шагалха. Аллагьас гъосие кумек гьабизе кканани, дальнейшем гъоб тавбу чӀезе. ТӀоцебесеб бугила, жинца квешал гьудулзаби тей. Ай, цо чи вукӀана кидаго жо гӀадамал какиялда унав. Гъос ацӀцӀго ккарав чиги гъос гъодар унавула. Ай, гъоги бал кидаго гьелъул бицуна хабар, нилъ кинав гьел лъугьун руго жакъа. Бокьараб данделъ нилъер ккола гӀадамал какиялъул, гӀадамазул гӀунгутӀаби рицинелъул, мажлисалъе сорун букӀунеб. Гьанчи тӀоцебесеб кколин абулеб буго гьас, هجران أخدان السوء, квешал гьудулзаби тей. Щай, المرء على دين خليله абун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда дин абулеб буго, المرء على دين خليله. Инсан вукӀунила гьудуласул диналда. Гьелъ дуца тезе кколила квешал гьудулзаби. Гьекъолел чияс гьекъолдухъабазул компания тезе кколила. Хъалиян цӀалел чияс хъалиянас тавбу гьабурав, хъалиян цӀалел чияс тезе кколила. Гьелда гурелъун, цинги кинаб мунагь жинца гьабулеб батаниги, гьеб мунагь гьабулел чагӀи тезе кколила гъос. Щай, гъозила гъов вачунев квешлъиялде. Гьав цояс цинги, я вас, кин гьеб дуца, цинги мун цӀакъав, цинги гьеб тезе кканин цояс абун, яра цо гӀаги хӀалбихьин абун, цогияс абун, гьагъадинан гъоз гъов тӀамулел тавбуялдасанги вуссун, квешлъиялда тӀадвуссинавулел гъоз гъов. Гъосие квалквалги гьабулила, гъосие мешетги гьабулила. Гьелъ чара гьечӀого къваригӀунила гъосие квешал гьалмагъзаби тей. КӀиабилеб гъо мунагь гьабулеб бакӀ тезе кколила гъос. Масалалъе босун, мунагь гьабулеб бакӀ кӀиабилеб гъовги вуссани, гъо тавбу гьабураб мунагь гьабулеб бакӀалъ вуссани, гъолъ гъосда ракӀалде мунагьги щвезабун, гъове цӀалила гъо. Масалалъе босун, духъ ккана цо мунагь цо пуланаб бакӀалда. Дуца хӀалкӀун гьаб бакӀалъе мун тӀадвуссуги тӀокӀа. ТӀубанго гъоб дур цо рекӀелъ умахъинегӀан. Щай гъов вуссани гъол, нилъер гъол воспоминаниябаца мун вачунила гъог мунагьалде. Наоборот, дуца ралагьейила лъикӀал гьамалзаби, гӀилмуялъул агьлу, гӀибадаталъул агьлу, дуниялалъулги, дагӀба-рагӀиялъулги, гӀадамал какиялъулги агьлуги тун, Аллагь рехсеялъул, дуниял рехун тарал, цинги гӀадамазул гӀунгутӀаби рицунарел, дагӀба гьабуларел, гъудинал ралагьил гьалмагъзаби гъозулгун гьудуллъиги рокьи гъозихъун гьабейила, гъозул хӀалги бахун мунги гъозаралъун вукӀине. Ще, кӀалалъул мацӀалдаса нилъер хьвадиялъул, гӀамалалъул мацӀ цӀикӀкӀун баянаб, цӀикӀкӀунго босулеб, бичӀчӀулеб букӀиналъ. Гьелъ нилъеца кигӀан бицаниги, дица бицаралдаса цӀикӀкӀун пайда гьабула дица гьабулелъ, яги гӀаксалда заралги гьабула. Дица кигӀан лъикӀаб бицаниги, дица гьабулеб жо квешаб бугони, дица бицаралдаса гьабулеб босула гӀадамаца, гъолда рекъон гъолги хьвадула. Гьедин дуца цинги лъикӀал гьалмагъзабиги ралагьани, квешал гьалмагъзабиги танани, мунагь гьабураб бакӀги дуца танани, гьанчи Аллагьас дуе тавфикъ кьола гъоб тавбуда мун чӀезе. Гьелъие цинги лъе тӀоцебесеб кӀиабилеб, тӀоцебесеб шаргӀ жо, Къуръан жо тавфикъалъе, дуца тей квешал гьалмагъзабиги, квешал квешлъи гьабулеб бакӀ. Гьанчи цо абулеб буго Абу ГӀамр абурав чи. Авалда гьес цинги байбихьана хьвадизе Абу ГӀусман ал-Магъриби абурав чи валиясул цинги, вац, мажлисалде. فأثر في قلبه كلامه فتاب. Гьанчи гъов Абу ГӀусманил каламалъ асарги гьабун, гьав чияс тавбу гьабун буго. Аллагьасде вуссун гьав чи мунагьги тун буго. ثم إنه وقعت له فترة فكان يهرب من أبي عثمان إذا رآه وتأخر عن مجلسه. فاستبقى له أبو عثمان يوما فحاد أبو عمر عن طريق وسلك طريقا آخر. Ай, цо къоялъ цинги гьанчи гъов мунагь ккун буго гъосухъ. Кин букӀин, инсан загӀипав чи вугелъулха. Гьанчи гьаб мунагь ккеялъ, гъосасан нечон, гьас гъоб мажлисалде къотӀизабун буго. Ай, дихъ мунагьги ккана, гьанчи гъове ине дун нечолайин абун, гъос гъов чиясул мажлис рехун тун буго, Абу ГӀусман мажлисалде унечӀо тӀокӀ. Гьалас нахъе гьалас избегать гьайзе байбихьун буго. Гьанчи гъолда рекъон цинги гъосул цӀикӀкӀун-цӀикӀкӀун букӀинарищ гъоб квешлъиялдехун цӀай. Ще лъикӀлъиялда аскӀоса рикӀкӀалъанагӀан, квешлъиялда цӀалулев вукӀуна. Гьанчи цо къоялъ Абу ГӀусман вихьун вуго гьав гӀолохъанчи жиндаса лъутула. Гъосул къайда букӀун буго, гьав вихьараб мехалъ лъутулев нахъе. Гьанчи цо къоялъ гьас гъов вихьараб мехалъ гъосда хаду-хаду ун вуго. Ун вуго хаду-хаду, тӀаде щвезегӀан ккун вуго гъосул ахиралдаги. Гьанчи гъос абун буго: «Ле, дир вас, дуца гьалмагълъи гьабуге мун магӀсумиялъун вукӀине вокьарал чагӀигун. Ай, мунагьго гьабуларев валилъун мун вукӀине вокьарал чагӀигун дуца гьалмагълъи гьабугейила». Ще, лъикӀав гьалмагъ сундуй вукӀунев, лъикӀлъиялда цӀазе мун, мун кида лъикӀав вугонани, дуе гъо лъикӀав гьалмагъзабисан къваригӀунаро. Ай, гьалъ магӀна буго, нилъер букӀунге нилъерго гьалмагълъиялдасан кӀудиял тӀадегӀанал требованияби. Дуда валилъун кидаго гъов малаиклъун вукӀин кколаро. Гъосул мунагьги ккезе бегьула, хатӀаги букӀин ккола, амма нилъ цоцаца цоцае кумекалъе ратизе ккола. Гъо лъикӀав гьалмагълъиялъул мурад хъанчаб. ЛъикӀав гьалмагъ щибизе вугев чи? Масала, нилъ цадахъ ругонани, дихъа ккела цо хатӀа, дуца дун витӀизавила. Дида ракӀалде щвезабила дуца квешлъи гьабизе бегьунгутӀиги, лъикӀлъиялда вуссин кколелъиги. Духъа мунагь кканани, дица мунги кантӀизавила. Ай, нилъ рукӀинаро цоцае квешлъиялъе квербакъулел чагӀилъун. Дуца квешлъи гьабураб мехалъ гъолда тӀаде рекъон, гӀадамал какараб мехалъ гъолда тӀаде рекъон, цинги жамагӀат биччараб мехалъ гъолда тӀаде рекъон вукӀинаро. Наоборот, нилъ рукӀине цоцае лъикӀлъиялъе кумек гьабулел чагӀилъун. Къуръанда гьедин абун буго, нужеца кумек гьабе цоцае лъикӀлъиялъейин абун. فتاب أبو عمرو بن جيد وعاد إلى إرادته ونفد. Гьанчи абулеб буго, гьагъаса хадуб ва Абу ГӀумар тӀадвуссанила, тавбуги гьабунила, муридлъун гъосулъ лъугьанила. ХӀасил, цинги къваригӀана гьаб гьалмагъалъасан бугеб мурад щиб, лъикӀав гьалмагъалъасан? Гъос дуе кумек гьаби лъикӀлъиялда вуссине, квешлъиялда вугониги цин мун. Ай, квешлъиго гьабуларев гьудул гьесие лъугьанани, вукӀунарел гьединав гьудул. Щай, щивав чи кколев мунагьалде кколев, хатӀалъулев чи. Гьелъ кӀиго гьалмагъасул, лъабго гьалмагъасул цоцае букӀайила кумек, цо мехалъ кканани, гъос цогияс витӀизавулев, гьас гъоги. Гьедин гьабизе кколила гьалмагъзабазасан цоцае пайда щвезе кканани. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, цинги гьал рехсарал аятаздаги хӀадисазда нахъги лъун, нилъецаго гьарурал, «حاسبوا قبل أن تحاسبوا» абун, нужеца нужего хӀисаб гьабе, къиямасеб хӀисаб гьабизе антогейин абун, гьал нахъги лъун, жиндир хьвадиялъул, жиндир пишаялъул пикруги гьабун, мунагьасан тавбуги гьабун, лъикӀлъиги цӀикӀкӀинабун, лъикӀал гьалмагъзабиги ралагьун, цинги гьединна хьвадизе тавфикъ кьеги Аллагьас нилъее.